Saludos, buenos días. Por acá un nuevo videito de nuestro canal MI Autodiagnóstico. En esta ocasión les traigo un Chevrolet Aveo con una falla de cilindro, el llamado Misfire. Este video se trata más que todo de forma ilustrativa. Les voy a mostrar cómo haría yo este diagnóstico y los procedimientos y pasos a seguir. Por acá tengo una lista donde los tengo anotados. Ya se los muestro paso a paso de mi manera, de mi modo de hacer este diagnóstico. Espero que les guste y bueno, vamos al video. Bueno, como les dije, acá tengo la lista de los posibles pasos a seguir. Este es mi modo de hacer este diagnóstico. Se los anoté porque quería mostrarles más o menos todo el procedimiento que yo haría. Lo primero que yo haría sería una inspección visual. Vamos a hacer esa inspección visual, que no haya nada desconectado, nada suelto, y corroboramos esa información. Bueno, acá no tenemos nada desconectado, los inyectores están conectados todos. Vamos a encender el vehículo. Ok, está encendido. Se siente una ligera vibración. Vamos a mostrárselo allá en el motor. Ahí está, no sé si se logra apreciar, pero sí, aparentemente tiene una falla. Vamos a verlo en el escape a ver, con un papel, a lo de la vieja escuela. Ahí está, bueno. Ahí está. Vamos a ver el segundo paso a realizar. Ya hicimos la inspección visual. Vamos a ver qué nos dice aquí. Conectar el escáner, ver datos en vivo, funciones especiales. Como esta computadora es muy sencilla, este módulo de control o esta PCM es de electrónica sencilla, no trae muchas funciones especiales, pero lo que sí podemos hacer es una desconexión de cilindro por cilindro, a ver cuál cilindro está fallando o está trabajando. Me explico. Si yo desconecto el cilindro número 1 y no observo ningún cambio en el motor o que falla más, si no observo ningún cambio, quiere decir que ese cilindro es el que está apagado o fallando. Entonces, bueno, voy a... bueno, acá ya tengo el escáner conectado, como lo pueden ver. Ya lo seteé, ya tengo el vehículo seteado aquí. Voy a primero a leer código de error, aunque no tengo luz de servicio encendida. Información de TC, motor, información de TC. Ahí está cargando. No existen códigos de error. Entonces ahora lo que podemos hacer es, como les dije, ver datos en vivo, a ver qué parámetros están fuera de lo normal. Vamos a prender el aire aquí un momento. Ahí se siente que falla más. Cerrar aquí. Se siente la falla más cuando enciendo el aire. No sé si se logra ver ahí o está temblando el motor demasiado. Eso es indicativo de que tenemos una falla de cilindro. Eso lo vamos a ver de todas maneras aquí. Leer datos en vivo. Datos del motor. Datos del motor. Vamos a seleccionarlos todos. Confirmar. Ok. Por acá tenemos presión barométrica. Esta es la presión atmosférica en kilopascales. Carga del motor, el porcentaje. Célula de regulación de la inyección 21%. Chispa. Comando solenoide encendido. Apagado. Contador de sensor CMP. Bueno, por acá tenemos la temperatura del vehículo, flujo de aire en gramos sobre segundo, sensoría T 38 grados centígrados, interruptor par neutro, porcentaje de aire combustible. La mezcla estequiométrica sería 14 partes a 1. Bueno, aquí está 14.7 partes a 1. Posición de la IAC 50, me parece que está muy elevada. Presión del tanque de combustible, este vehículo no usa ese sensor. PWM, ancho de pulso promedio del inyector, ¿verdad?
4.7, 4.6 milisegundos, es demasiado. Eso es por la misma falla. Régimen del motor, pero las RPM bajan, suben, vamos a graficarla aquí a ver. Ajá, ahí baja, suben, esas son las RPM. Entonces, puerto alcance en 0, regulación de inyección a largo alcance, meta en negativo menos 6.2. Bueno, aquí vemos varios parámetros que están un poco fuera de rango, pero es por la misma falla. Sensor de combustible, ya esto está casi en reserva. Ok, posiblemente como quedó casi en reserva, quizás agarró sucio el sistema. Sabes que el sucio se acumula abajo en el tanque, y bueno, posibles hipótesis que ya vamos a descartar todo eso. Sensor de oxígeno, vemos que no está ciclando bien, está como pegado, ajá, no cicla como debe ser. TPS, ok. Bueno, vamos a hacerlo, la prueba que le dije, pero voy a tratar de hacer eso allá en el escape o en el motor, que donde se sientan más las fallas, porque aquí adentro de repente no lo vamos a percibir. Vamos a salirnos de aquí y nos vamos a ir a funciones especiales. Sistema de control de salida del motor, no, aquí no hay. Sistema de combustible, aquí tenemos prueba de inyector número 1, inyector 2, inyector 3, inyector 4. Esta prueba vamos a ir apagando cilindro por cilindro a ver cuál es el cilindro que nos está fallando. Voy a hacer eso y les muestro. Voy a hacer una pequeña pausa aquí para arreglar todo allá en el escape o en su defecto en el motor. Voy a ver más o menos dónde me acomodo y les muestro. Ok, bueno, aquí estamos ya con el escáner para hacer la prueba que le dije. Vamos a desconectar el inyector número 1. Está cargando. Aceptar. Aquí dice deshabilitar. Y aquí deshabilitado, vemos que no hay ningún cambio en el motor. Vamos otra vez a permitido, quitar este cilindro, salir y vamos con el inyector número 2. Aceptar, vamos a deshabilitar. Ajá, vean que este cilindro sí está trabajando. Deshabilitar, ajá. Atrás, ya ves el cilindro 2, vamos con el inyector 3. Aceptar, deshabilitar. Ajá. Ese sí está trabajando. Salir, vamos con el inyector 4. Aceptar y deshabilitar. Ajá. Entonces quiere decir que el inyector número 1, como no tenemos cambio, es el cilindro número 1, como no tenemos ningún cambio, es el que no está trabajando. Vamos a volver a repetir esa prueba. Cilindro número 1, deshabilitar, y no tenemos ningún cambio, ahí está deshabilitado y el motor sigue encendido con la misma falla. Entonces quiere decir que ese es el cilindro que está fallando. Vamos a ver qué nos dice la lista de los pasos a seguir. Acá nos dice paso número 3, verificar chispa, cable, bujía del cilindro que falla. Ok, vamos a esperar que enfríe, vamos a hacer eso y seguimos. Bueno, acá vamos a probar la chispa con esta misma lámpara de prueba. El carro está encendido. Vamos a ver si salta la chispa. Como pueden ver. Vamos ahora a descartar bujías, vamos a sacarla y a medirle su resistencia y chequearla en el probador de bujías. Ok, bueno, acá estoy en casa ya editando el video. Ya para este punto ya yo sabía cuál era la falla. Al final del video les voy a mencionar exactamente cuál fue la falla, pero quise, como les dije al principio, este video iba a ser un poco ilustrativo de mi forma de hacer este tipo de diagnóstico.
quise dejarle otro paso más para que ustedes vean las posibles causas que puede ocasionar un misfire. Entonces, bueno, sigan viendo el video y saquen sus conclusiones, y al final les mostraré cuál fue la verdadera falla. Este paso prácticamente fue simulado. Por ahí le dejé una pequeña conchita de mango para que vean cómo simulé esa falla, para podérselas mostrar a ustedes, que también es un posible caso que se nos puede dar en algún momento. Bueno, sigan el video. Ok, bueno, el cuarto paso sería verificar pulso o voltaje del inyector. Con esta lamparita de prueba conectada aquí a negativo voy a verificar el positivo. Aquí tengo el inyector desconectado. Vamos a ver si lo logro pinchar así con una sola mano. Tengo el switch pasado, como ven, aquí hay positivo. Los pulsos sí tengo que encender el carro. Bueno, voy a encenderlo ya que ese cilindro está fallando y verifico pulso de este inyector. Vamos a encenderlo. Vamos a ver si puedo lograr pinchar aquí el pulso. Vamos a cambiar la pinza a positiva. Como pueden ver, si se logra apreciar, sí tenemos pulso. Ok, bueno, vamos a hacer otro paso con ayuda del escáner, que ese no lo anoté, no está anotado aquí, pero sería como quinto paso. Con ayuda del escáner y este generador de pulso que fabriqué casero para hacer esta prueba, porque no tengo un generador de pulso de inyector. Y bueno, voy a hacer eso y les muestro. Acá tenemos el generador de pulso de inyector casero que fabriqué, ya que no lo tengo. Como muchos sabrán, estoy empezando en esta rama y la inversión es bastante grande. Bueno, poco a poco por ahora me fabriqué esto, es totalmente casero. Por acá arriba le voy a dejar el diagrama un ratico ahí para que lo observen, le den captura de pantalla. Pero es bastante funcional para esta prueba. Entonces aquí básicamente estoy conectado al inyector número 4 con ayuda del escáner. Me voy a test de actuadores y voy a encender la bomba de combustible, ya que esta computadora no trae descarga de inyectores como cualquier otro vehículo, como Silverado y esos vehículos más avanzados. Entonces yo con el manómetro de presión y el escáner voy a encender la bomba de combustible y la voy a descargar con el generador de pulso a ver cuánto descarga. Entonces aquí le voy a dar encendido, ahí cargó, apagado, y vamos a descargar a ver cuánto baja. 1, 2, 3, 4, 5 y descargó. Entonces vamos al cilindro número 2. Ok, ahí ya lo conecté. Vamos a cargar el sistema con el escáner, encendiendo bomba de combustible, encendido, cargó, apagado. Vamos a descargar el inyector número 3 y observamos aquí 1, 2, 3, 4, 5, descargó. Ok, perfecto. Vamos a hacer lo mismo con el 2 y con el 1. Ok, inyector número 2. Aquí está descargado, como pueden ver. Vamos a descargar la bomba donde dice, no se ve bien, aquí encendido. Ahí encendió. Apagamos y vamos a descargar el inyector. 5. Ok, bueno, inyector número 1 conectado. Vamos a cargar el sistema, encendido. Ok, vamos a descargar el inyector. 1, 2, 3, 4, 5, vean, observen, no desciende la presión. Conclusión, este inyector está tapado, vean, no desciende la presión. Miren, vamos a volver a repetir esa prueba. Encendiendo bomba de combustible, encendido, apagado, apagado. Ok, descarga. 1, 2, 3, 4, 5.
Aquí está la falla, una bujía totalmente cerrada ahí, tapizada de carbón, algo tiene ahí. Estoy casi seguro que esta es la falla. Bueno, casi seguro no, estoy seguro. A pesar de que este carro hay que hacerle una entonación mayor, un cambio de bujía, porque tiene unas bujías que no aplican. Tiene una diferente en cada cilindro. Entonces bueno, pero aquí les voy a mostrar con el probador para que vean que esta bujía no está chispas. Nada, mire cómo echa humo, mire cómo echa humo. No sé si se logra apreciar. No echa nada de chispa. De todas maneras, vamos a compararla con otra que tengo por aquí. Ahí tengo la otra colocada. No sé si se logra ver por la claridad, pero bueno, por lo menos se logra escuchar. Vamos a abrir esta. Está cerrada. Ahí medio se ve la chispa. Vamos a abrirla, la colocamos otra vez en el vehículo y probamos a ver. Bueno, aquí está. Era un pedazo como de carbonilla que tenía entre la punta del electrodo y el electrodo de tierra. Vamos a ver si se logra ver la chispa ahí con el probador. Sí. Vamos a ponerla en el carro y probamos a ver. Aunque este vehículo hay que hacerle una entonación mayor, limpieza de cuerpo de aceleración, limpieza de inyectores, cambio de bujía. Los cables ya están medidos, están probados y están buenos. Ya le medí su resistencia y están en perfecto estado. Solamente habrá que comprar las bujías, las que aplican para este modelo de carro, limpiar los inyectores, cuerpo de aceleración y damos por terminado este trabajo, este diagnóstico. Ok, bueno, ya lo prendimos. Ahí estaba el motor estable. Aquí tengo el escáner conectado. Vamos otra vez con la prueba de desconexión de inyectores. A ver si ahora sí trabaja. Vamos con el inyector número 1, que era el que no trabajaba. Cargando. Aceptar. Vamos aquí a deshabilitar. Ahora sí está trabajando. Permitido. Ahí empezó a trabajar. Deshabilitar. Ahora sí está trabajando. Bueno, entonces vamos saliendo de aquí, vamos por acá a ver los datos en vivo. Lo que teníamos un poco alterado era el pulso de inyección. Si mal no recuerdo, creo que estaba en 4.7, que era demasiado. Aquí está, mira. PWM, ancho de pulso medio del inyector. 3.3 milisegundos. Todavía está un poquito alto, pero bueno, él va a ir regulando poco a poco. Ahí como pueden ver, él se va regulando. El sensor de oxígeno creo que era que estaba ciclando como demasiado anormal. Vamos a buscarlo por aquí, sensor de oxígeno. Vamos a poner gráfica. Bueno, ahí están marcando que tiene mezcla rica, pero debe ser que no ha entrado en ciclo cerrado. Ya vamos a esperar que entre en ciclo cerrado porque el motor no ha llegado a su temperatura normal de funcionamiento, entonces no ha entrado en ciclo cerrado el sensor de oxígeno y por eso no está ciclando. La regulación a corto alcance en cero, perfecto. La otra estaba antes de corregir la falla estaba en 6 puntos y algo negativo, creo. O sea, la computadora le estaba quitando combustible. Sensor map, ahora sí está, 34 kilopascales. Ok. TPS 0. Vamos a acelerar aquí. Ajá. Ahí está. Vamos con... Bueno, básicamente las RPM ahora sí están un poco más estables. Recuerdan que estaba en 800, 700, bajabas, caían. Vamos a graficarla otra vez. Ahí está la línea de gráfica totalmente estable. Vamos a acelerar. Ahí está. Desaceleramos. Y ahorita él recupera y queda totalmente estable. Como debe ser. Anteriormente estaban oscilando por la misma falla. Bueno, la otra parte que le quería decir era que si esas pruebas que hice de descargas de inyectores y que ustedes vieron anteriormente, era porque le quería mostrar más o menos el procedimiento en un dado caso que no fuese sido bujía. Anteriormente, bueno, ya yo me di cuenta que fue bujía, pero si no hubiese sido bujía,
había que hacer esas pruebas, pues, de descarga de cilindro y verificar, descarga de inyectores y verificar cuál era el inyector que estaba tapado, y bueno, de todas esas cosas. Y por último, si eso hubiese pasado la prueba, como generalmente pasó, pudiésemos medir compresión, y si hay compresión, si no hay compresión o hay baja compresión, medir fuga de cilindro para saber dónde está la fuga. Esos son los pasos que yo haría para diagnosticar un misfire en este ABOP. Como les dije, hay otros vehículos que tienen esas pruebas ya incorporadas dentro de la PCM, pero bueno, yo me la tuve que ingeniar aquí con el generador de pulso de inyector que preparé ahí casero para dedicarle el video a ustedes. Y bueno, por ahora este video queda hasta aquí. Los invito a que se suscriban, que compartan, y bueno, estaré subiendo más contenido prontamente. Hasta luego.